Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muntu kessú zoruriya hóbor loi aiccí. Aziya tarík óilde 13 tarík, 11 mac, 2024. Aziya hás gorí Bangladecór muhajir kemor kessú information loiyóre aiccí. Zedún niki añár video re fúniba, íine e video gán fúniyóre ze hodún maincór information loiyí, íinore onora kemor mazé ziín niki mozlum ókkol asó, íine gom gorí sek gorí saiyóre, íine ki gorédde naki nogorédde. Zodi gorédde zodi óile, íinor hísab lain, nogorédde zodi óile, íinore muúntu nogoré, aró nogoríbolla endilla goríyore nosiyot ókkol goríba. Ar gorédde zodi óile yíanor information abar añí muúntu yíanor fáisala hoói zaiyum. Foila cúrut agottú ze hodún maincé information diyé, aró maincé diyé, añí tin zon sair zon maincór information loiyóre ekkán video goríbolla saidde. Éçe éntu tinnó maincór information loiyóre onorar muntu aiccí, onora agottú fúniso. Hára háilla maincóttun, tar baade aró bibinno zagar maincóttun dóri dóri óne, aró zur fuainle biri óne, maincór dicci sur gorér, góra sur gorér, mobail sur gorér, maincór bera hári feler, tóile maincóre bicí óirani banai felaiyé, bicí maincé añáráre request ókkol zanar, tóile honóggua maincé íbare húmki no farer, borai no farer, tóile itar nam óilde Nozir Ahmod, bafor nam óilde Ebadullah, tóile areggúa asé Soidullah, tar góror muúntun. Yá baade aró bibinno zagat ítarattú geramor fuain ókkol asé, rati aiyóne, muk baníyone, aró zur fuainle aiyóne, maincé góra nizargói, sur gorí, dicci nizargói, mobail nizargói, tóile maa boin óndore bicí ottasar gorér. Tóile bout maa boin ókkol hañdi hañdi ene geramor mazé asé de asé, tará gór duar te adam uli óne, maincóre tiañ foicá no diyóne, endilla duñra diyóne, endilla zaga famman ókkol asé, bout zaga ende, bout din bibinno zagar mazé bout bái ende endilla ki gorér, farman ókkol der. Te e hotá yián beggín ibáre zana de, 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 beggín fúni óne, beggín ibá amol goríba buli acá mat gorá zar. Itará óilde Sodullah hoó de ite Bormar mazé tabbe goijjé. Bormar mazé tabbe gorí gorí zettó dada óiye, zettó hára no farer, ite ere suzuk fai ebar, eriyó maincóre tabbe gorí óne, maincóre koumore kola hárer. E hotá yián beggín ibá fúni óne amol goríba buli acá mat gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekkán e fuwa sóbi diya giyé de yíanor ekkán hotá hoó zar. E fuwa óilde Kemp 10-or, Bollok 237, Kemp 10, Baluhali 1, ite óilde Borma, Busidongor, Háranhalir. Toi tar nam óilde Nozir Ahmod, bafor nam óilde Wadullah. Tóile areggúa tar góror muúntu Sodullah hoó de uggúa manúic asé. Tóile itará hodún geramor mazé manúic asé. Rati aiyóne, nekab baníyone, aró zur fuainle biri óne, bout zagattún, bout endilla tiañ foicá loiyé de endilla farman ókkol dahá zar. Tóile Ruáingga ókkol, maiyafuain ókkol bordac gorí no fariyóne hotágan añáráre zanaiyé, añára yó onoráre zanai dir. Tóile itará maiyafuain beçar tóssara tóssara banai felaiyé, bicí zulum gorér, ottasar gorér. Tóile hotá yián social media mazé fúniballái. Toi añára zanai dir. Tóile e Noziror moidde hoó de ite maincóttu dóri dóri óne bout maincóttun tiañ guná rili dindilla farman ókkol asé. Lak, der lak tiañ, 50,000 tiañ, 80,000 tiañ, 30,000 tiañ. Baár mikká fua uggúa neeli giyói, tui arekkín goijjó, tui góluk gai, toré tiañ 50,000 tiañ der. Eén hoói hoói ene tiañ loi dindilla farman ókkol asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga maa boinain, baf báiyain, beggún aram asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí aram así. E fua uwar sóbigan tulí di yián ekkán bicói loi eriya. Fua uwa óiye de Bormar Busidongor Háranghali hoó de fara yíanor. Fua ibár nam óiye de Nozir Ahmod, bafor nam óiye de Wadullah. Ite óiye de Baluhali 1, Kemp 10-or, G37 bolokor. Toi itar fuañre hodún aró sur gunda ókkol biriyóre, Bormar tabbe goittó de uggúa Sodullah buli hoiyóre uggúa fua accíl. Ite só itará Háranghali dui tin zon miliyóre G37 bolok íbaré sairó dhakottú manúic ókkolóre ottasar goitté goitté manúic un dáiyoré kessú geramot, kessú oinno oinno bolokor mazé zai gór loi goi. Toi itará maincóre ocánti goré hondilla hoiyóre, tuáñra Alikinoré zaga diyós, Tuáñra Alikin loi gom accíli. Toi yá yó tuáñra sutiya gorór, añárar hotá lagos. Eén hoóire hodún maincóre gór sára gorí félaiye, ar ekkán gór manúic zodi ítara zalani cói no fare, zaga uore dóile ítara ki goré? Ekkán gór besile añáráre eddók diya foribó, ar eddók tuáñra loi faribá de. Éilla hoóire bicí maincóre zulum ottasar ókkol goré. Toi aññí Ruáingga baf bái aindóre, añár maa bóin aindóre onuród gorídde, e fuawáre ze honó forkare onorá zeéngorí faro, héengoríyore e fuawáre dobonnám goríba bóli, mamikká Ruáingga koumoré zulum nogoríbolla, onoráre aññí arossán gorír. Añár hotágan fúniyore beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya báiyain, onorá tó fúni faijjó aziyar information. Toi iín ze zagar hotá fúinni, e zagar bicí tarif goijjílam. Kiyá aññí zehón Busidongor, Busidongor aññí ze zagar nam dóijje, information aiccé, zaga yíanor becá-becí tarif ókkol accíl. E tarifor mazé ekkán mesal dile buzá za, ekkán kesa masór bár ók, ekkán fúana masór bár ók. Zehón uggúa masór, ekkán masór báror mazé zodi mas uggúa foñsile, báttiya foñsi zagói. Yá yó ziyán niki Busidongor hárit 26 dhong asé, yían Moga namor mazé Morfra Rowa buli hoó, baade e yíanoré abar Ruáingga zubanor mazé Háranghali buli hoó. Háranghali mazé asé tabbe ókkol, aró boóut zon asé tabbe, tabbe iínoré dobon hondila gorí gorá foribóu dé, ar hondila óile tabbe iín homi zaibóu dé, tabbe nogoríbou dé. Iínor dabai asé, dabai asé. Aññí Háranhalir ziíne niki tabbe gorór ar koumoré dorbodor goittó soór, Nozir Ahmod, bafor nam Wadulla, Sodul Amin, íin aññí siní dé éçe bútore manúic. Hotá buzí faijjó né? Nozir Ahmod, bafor nam Wadulla, Sodulla. Tuáñra duní zone Bangladecór muhájer kemor mazé ziín niki gorór, óile bondó ói zagói. Háranhalir maincóttunó hattú hattú hondila goríyoré gunári loiyó dé, iínor information uddúa aiccé. Kiyólla dóri loi zaiyóre gunári loódde, húngi ókkol doódde, aziya 50 bosór, 60 bosór óigiyoi dé furana tonzim, ziín niki Ruáingga koumor zollat hoilé cói, íinor fúañti bíriyóre, ziín niki gorór Mogor fúañti goijjíla dé íin, yá abar tarár fúañti bíriyóre gorór, honó hálotor mazé tará aiyóre nobasaibóu. Nozir Ahmodor adde Sodul Aminoré hoóidde, tuáñra tuáñraré endilla gorí icára didde, decóitta fuain hísafe. Óile tuáñra gom óiyo de yían hane fúna foribóu, noóile tuáñrar ekkán oinno dhoilla hísaf óibo de yían tuáñra nizoré nize báfiyo. Ar añár abas zeddúrot zaibóu, eddúror mazé zattú ze fúnibou, tattú fusár loile hoói faribóu, ki gorí faribóu de yían. Óile gom, noóile hóraf. Hotá buzí faijjó né? Tuáñraré hotá yían icára gorí didde. Háranhalir mazé aró duwá uggúa asé. Aró duwá uggúa asé, decór bútore asé de ínor hotá uddúa hoóidde. Zodi, toóu zodi tuáñrattún tabbe goródde zodi óile, somazik maincóre zulúm goródde zodi óile, decóitta maincóre zulúm goródde zodi óile, tuáñrar hálot oinno dhoilla óiyoré aibóu. Óile gom ói zagói, social midiyar mazé uiththé de noó iín. Social midiyat uçíle hondilla hálot óde iín tuáñra hoói faro de hotá, gura fuain noó. Tuáñra yó óde sair oñle dóri bát koódde. Bou cúndor adde hala sinódde. Óine? Uggúa goillé keénde, duwá goillé keénde, iín sinódde éçe bútore. Ar zodi Fara ódde zodi óile Allar waste gom ói gile goi beci behétor óibo. Ar beggúne ador muhábbotor nozore saibó, ador muhábbot goríyore tuáñrare hotábattára hoibó. Ehón tuáñrar loi gom asé, honnín gom asé dé? Ziín niki tuáñrar fókke manúic asé, iín gom asé dé. Ar hodún manúic mate dé iín tuáñrare séppelai baade tóiyore mate dé. Hodún maincóre zodi hole kucóle zodi kessú gorí nofaille, íbare íñca goré, íbare bála manúic nohó. Toi íñcar nozore saiyóre mate dé. Tuáñra mone mone endila hoibá falla, añára zodi hóraf óile añárar fisóne edún manúic táke né? Añárar loi edún manúic matito né? No, tuáñrar loi matibó. Matibó dé hoóidde endila. Agottú séppelai baade tuáñrar loi matibó dé. Ar hodún manúic ziín niki tuáñrar fókke asé, iínoré, iíne tuáñrar funo funo táibo. Kiyá? Tuáñrattú hámaká ek dinor mazé, tuáñra ek raitor mazé tiañ 10,000 tiañ hamaiyó, éntu tuáñrattún ítara duk nogorí tuáñrar fisé fisé tákiyoré tuáñrattú 5,000 ítara hái felaibó. Ar 5,000 tuáñra zeto zone goijjó, eto zone hái faribá dé. Yar baade hái nofaribá. Nahók ziníc nahókot zagói. Ar haró haró gór baingó, haró haró gór baiccé dé éntu thiañ loiyó, 50-50. Óine? Iín beggún information asé. Zodi eddúrot yiánor mazé dabai iínor mazé zodi gom noóde zodi óile, dabai abbar meleriyar dabai mara foribó de yián tuáñrare eri. Hotá buzí faijjó né? Yián gom gorí mone rakíyo, zodi hoóidde hotá yián zodi nofúnodde zodi óile. Acá gorí de añár video yián zedúne fúniba, edúne e Nozir Ahmodor adde Sodul Aminore cúndor gorí fúnaiba, fúnaiyóre báiyain zodi ehsas gorí, zodi gom ói zargói de zodi óile, beci behétor óibo. Ar gom óile yiánor mazé Allaye kúci óibo, ar bondaye kúci óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar montu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.